Ndongeye kubaramutsa mwese abakurikiranye Emotion Talent TV. Amahoro y'Imana abane namwe aho muri hose. Nimba ari mu gatondo ngire ntimwaramutse, nimba ari ku murango ngire ntimwiriwe, nimba ari ku mugoroba n'ubundi ngira ntimwiriwe nyene. Yego, ibintu bimeze neza. Jewe aho mperereye ni amahoro, namwe aho muherereye gute? Tuvugane, tubonane muri comment. Ni muri bwa buryo rero n'ubundi ngaruka kubabwira no kubamenyesha ukuntu ibintu bimeze, dukora n'ubusesanguzi kuri ibi bintu biriko biracaho muri iyi minsi. Ebana, akazi karashushe cyane, akazi karashushe cyane ngaha hakurya yanje gatoyi muri Congo, Repubulika ya Demokarasi ya Congo, apana ba bandi bayita Repubulika iharanira ukamengo ntirayironka ya. Uko bimeze rero, tugiye ku mirongo y'urugamba, ariko imbere y'uko gatoyi murantunga, imbere y'uko tuja ku mirongo y'urugamba ndababwira uko ibintu bimeze. Reka tubanze duce ahantu gatoyi, ahantu tugira duce gatoyi, tugira tuvuge ku bwicanyi bw'izi nkotanyi aho ziriko zirica abantu zivuga yuko ari FDLR. FDLR, ndasubiramo, inkotanyi ziriko zirakora jenoside zica abantu zivuga yuko ari FDLR ahantu bita Bambo. Nimba mwavyumvise neza, ejo canke ejo bundi nimwumva n'ahandi hose bariko barabivuga, mumenye yuko ibi bintu ni ukuri. Inkotanyi ziriko ziragandagura abantu zibita FDLR. Ariko igitangaje ni gute umwana w'imyaka 6, umwana w'imyaka 10 ashobora kuba umu FDLR? Gute? Mu buhe buryo umwana angana gutyo aba FDLR? Mu buhe buryo abantu bakaza biyise ngo n'abakombozi, ngo n'abacunguzi, ngo baje ngo gutabara abantu, ngo sinzi ngo ubwicanyi, ngo ibiki, barangiza bakica urugo rwose bakarumara rw'abantu babita aba FDLR, ukiciramo n'abana b'imyaka 6, imyaka 10, 8, ngo uriko wica FDLR? Ibi bintu birabangamye. Mugabo ndababwire ikintu kimwe: ubu bwicanyi bwose FPR iriko irakora, FPR ifise ikibazo kimwe. Ndakibabwire: ntiyigera yibuka yuko ibihe atari bya bindi, byateye imbere. Ubu nagira ndababwire bantu bo muri FPR yuko agakozwe kose, icyo mukora cyose kirandikwa. Vyanke bikunde, ibi bintu ejo canke ejo bundi bizobagaruka, kandi muzovuga ati barabivuga ntitwumve. Uyu munsi turi mu mwaka w'2026, uriko urawugereranya n'umwaka wa 96. Urumva ikinyuranyo c'imyaka irimo? Kijya gihe nta WhatsApp zariho, kijya gihe nta internet yari ahantu hose. Uyu munsi ahantu hose muja hariho internet, mubimenye. Ariko ni gute ugenda ugafata umushi ukamwita umuhutu? Muriko murica abantu b'abanyekongo mubitirira abahutu b'iwanyu. None abashi nimba basa n'abahutu, babizire, babizire kweri? Abo banyekongo muriko muragandagura, mumenye yuko bizobagaruka. Ariko kimwe tumaze kumenya, kimwe abantu bazi, kimwe mu bintu bituma mukora ibi bintu ni ugufata amoko y'abanyekongo mwica, mukabica kugira ngo. Bumve yuko bariko bicwa n'Abatutsi, kugira ngo mubankanishe n'Abatutsi bene wabo b'Abanyekongo. Mugabo nagira ndababwire yuko ibyo bintu byarataye agaciro, ntabyo muzoshikako, ntabyo muzoshikako. Nimushaka mureke ubwo bwicanyi, icyo buzokora buzobagaruka mwebwe nyine. So tubandanije rero, reka tuje ku mirongo yo ku rugamba, tugaruke mu Minembwe. Murabizi neza 100% yuko yafashwe. Hama Twigwaneho bahunze. Ni ukuvuga ngo ahantu bageze muri aka kanya, bariko barirukanka kibuno mpamaguru bahunga, kuko n'ahantu bari bahungiye, umusozi bari bahungiyemo, FARDC yawubasanzemwo, irabarasa na Sukhoi, barayanyaga. Abarokotse barirukanka, bariko barondera inzira yobageza yo canke yobashikana mu bice bene wabo b'abasogosi barimwo, kugira barabe yuko boronka amahoro. Umuntu aza kubabwira yuko muri aka kanya abo bantu bakiri mu Minembwe ni ukubabesha. Babakuyeyo bose, bose babakuyeyo, na twa dusozi bari bagiye kwinyegezamo. Nobabwira yuko ubuhunye FARDC ariyo idukontorora ahitwa Bubaturika, Bagdasi, nimba ari Bagdade. Sukhoi yahakoze akantu gahambaye cyane. Twigwaneho bahagiriye ingorane rwose. Abari bahungiye muri wa musozi twababwiye yitwa Nambari Kitavi, abo bose nobabwira yuko M23 na FARDC yabakubise, ubu bashwiragiye. Nobabwira yuko kabisa muri aka kanya, ejo canke hirya y'ejo, nimwabona ndiko nkorera ikiganiro mu Minembwe, ntimuzotangare. Uko niko kuri nobaha, ntimuzotangare. Ibintu rero muri Kongo biguma bigenda neza, na cane cane yuko muvyibuke yuko ejo, twavuga ko ahubwo n'uyu munsi itariki 17, Kongo iraza kuba ifise n'urundi rubanza. Imana yoduha Leopard zigatsinda, na FARDC yakubise hariya, bica biguma biba amata abyaye amavuta, Kongo ikaguma iva mu bwiza ija mu bundi. Kandi nizere yuko abantu benshi canke abakunzi cane cane b'uru rubuga tuzoba turi kumwe, turiko turafana Leopard. Ya, hama ikindi twobamenyesha, ikindi nobamenyesha nuko dufise amakuru atari ku ivumbi avuga yuko hariho ingabo z'Ubuganda zinjiye mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo zije gutabara RDF iriko irakubitwa za Rubaya, Minembwe n'ahandi, nk'uko muguma mubyumva. Mugabo ikintu nobabwira ni uko izi ngabo naho ziriko zirinjira mu Rwanda. Murabizi yuko ari ibanga riba ryakozwe hagati ya Muhozi na Kagame n'uwundi mujenerali umwe ntaramenya neza amazina yiwe bafatanije. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga yuko Muhozi ameze nk'uwugurisha kuri Kagame icyo twokwita machinery baja kumufasha urugamba, kubera ariko arananirwa. Kandi ngira ngo abakurikirana cyane kuri izi mbuga murafise amakuru mwagiye muramenya canke twagiye turababwira yuko aka kantu Muhozi na Kagame bahora bagakorana, bahora bakagirana, aho Muhozi yikika mu kiza gatoyi akaba afise amabatayo runaka canke batayo runaka, abwira abasoda biwe bari muri izo batayo canke abazirongoye, bagakwepa gatoyi bakagenda gufasha Kagame, Museveni atabizi. Sinzi rero nimba amufatiranya n'ubusaza, canke sinzi namba Muhozi araba akavuga ati: "Muzehe ariko arasaza, reka mbe ndafasha Kagame, ndabe yuko ejo nanje Abaganda bashatse kunkubita iyi nkonji mu gihorihori, nomwikorako akaza akamfasha." Kuko murabizi yuko muri aka kanya umugabo yitwa Museveni, naho ari umukomurede wa Kagame, mugabo umwumvikano ungana n'0%. Ibyo nicyo nobabwira. Ariko aya makuru ndazi neza yuko tuzogenda turayamenya, ko n'ibindi byinshi byagutse kandi byinyegeje baguma batunyegeza kuri aka kantu. Namba Museveni azobimenya akabikora kwiki, ico ntaco ndamenya, canke Abaganda ico bazobikorako ntaco ndamenya, ariko uko niko kuri. Tuzogenda turabamenyesha uko tuzogenda turamenya akantu ku kandi kuri iyi nkuru. Ariko nobabwiza ukuri yuko ingabo z'Ubuganda neza na neza zamaze kwinjira mu Rwanda kuja gutabara RDF, kuko murabona yuko muri aka kanya itorohewe. Wazalendo na FARDC n'ingabo z'Abarundi bafatanije zababereye umutwaro uhambaye cyane. Bababwira yuko Wazalendo, FARDC n'ingabo z'Uburundi zibashigikiye nta muntu zitinya. Hama ejo turiko turatohoza ku yandi makuru avuga yuko Wazalendo bamanutse nk'imvura bava mu mihingo myinshi za Walikale n'ahandi, baja kurwanya icyo bita ADF NALU. Abantu baguma baza gukerera abenegihugu ba Kongo. Mugabo kubera iki ADF NALU? Hama ukaza wumva ingabo z'Ubuganda nazo zinjiye mu Rwanda gufasha Inkotanyi. Ibyo byose muzobimenya, ni amakuru ndiko ndabatohoreza neza. Ciao. Iminota ingahe? So mubandanye rero muraba n'ibindi biganiro bya Emotion Talent TV, kandi mwitege ko amasaha uko agenda yicuma ariko tuba dufise n'izindi nkuru tuza turabahereza. Mwibuke gukora subscribe, like na share, kandi muri comment muze muratubwira n'ibyifuzo aho mwifuza yuko twobashikira tukabatohoreza ibyo mwumva mwifuza kumenya. Ciao ciao.